yongera ababwira ati habaye umuntu yari afise abahungu babiri, umuhungu mutoya abwira se ati dawe nabazi itoranwa ryanje. Se rero aramutoranya. Iminsi mike yiheze, wa muhungu mutoya akoranya ibyiwe byose yigira mu ntara ya kure, asesagura itunga ryiwe acika ikiyerere. Vyose bimaze kumuherako, atera ikigoyi muri iyo ntara, atangura gukena. Araheza agenda gushunga umuntu wo muri iyo ntara, nawe amurungika mu itongo ryiwe ngo amuragirire ingurube. Yawe ashaka kwihebuza ibishishwa ingurube zarya, yamara nta n'umwe yabimuha. Niho rero yiyumvira ati abashumba ba dawe bajya ko bashaka bangana iki? Nanje hano ndiko ndicwa n'inzara, reka mve hasi ngende kwa dawe meze ndamubwire nti dawe naracumuye kuba mu ijuru nongera ndagucumura, ntibikwiye rero ko nita umwana wawe ntabona ufate nk'umwe mu bacangero bawe. Arahaguruka rero asubira kwa se. Akiri kure se aramubona, yumva ikigongwe kiravyutse, ariruka amugwa mu bitugu aramusoma. Wa muhungu araheza abwira se ati dawe naracumuye kuba mu ijuru nongera ngucumurako, singikwiye kwita umwana wawe. Se wiwe yamara abwira abasuku biwe ati nimuzane ikanzu nziza cyane mumwambike, mubwire ko mumwambike impeta ku rutoke n'ingweto ku birenge. Murabe kandi ikimasa kimuze mukibage, dufungure tunezererwe, kuko uyu muhungu wanje yari yapfuye none yasubiye kuba muzima, yari yazimiye none yazimurutse. Nuko rero baja mu vyo kwinezerera. Ariko rero wa muhungu mukuru yari mu mirima, atashe yegereje inzu, yumva inanga n'uririmbo bisekera. Yakura rero umusuku amubaza ibyo ari byo. Wa musuku amubwira ati n'umwe mu rumuna yagarutse, mbere se yabaza ikimasa kimuze, kuko yasubiye kumubona akidubeka. Biraheza rero bimutera ishavu, aranga kwinjira. Se rero arasohoka ajya mu vyo kumuhoyahoya. Nawe yishura se ati iyi myaka maze ngukorera nawe nigeze mvugamarabira, yamara ntibigeze mpa n'agahene ngo munezererwe hamwe n'abagenzi banje. None uyu muhungu wawe yamara ivyawe mu maraya, aragarutse umubagira ikimasa kimuze. Se araheza aramwishura ati mwana wewe wankuye iruhande, ivyo mfise vyose ni ivyawe. Nawe ntitwari kureka kunezerwa tubonye murumunawe yari yapfuye yasubiye kuba muzima, yari yazimiye none yazimurutse. Iryo ni ijambo ry'Imana. Tugira Kristo. Kristo ni muzima. Kristo ni muzima. Kristo ni muzima. Ni muzima, ni muzima, ni muzima. Amashi menshi ku mukama wacu. Inyigisho ya kabiri bashimiye kuyita mutima mwananiwe aduhindura. Amen. Mutima mwananiwe aduhindura. Uko turi kose, iyo twaciyemo byose, mutima mwananiwe atugarura. Amen. Niwe yagarura umuhungu, yamara ivyiwe mu muhungu. Amaturo yose se yari yamuhaye yose yamara mu muhungu. Ni mutima wenyine yamugarukanye uko tutakukivuga. Natwebwe nitumvije umukamo munsi ntidukokomaniza imitima, ariko tumvire niyo mutima w'Imana. Amen. Inyigisho igaga ko mutima w'Imana kuko ni waduhindura. Tuje kuko ko mutima niwe atamuzi. Uno munsi n'akanya rero umutima rero tumukundire aduhindure. Amen. Amen.
tudatevye ingingo zine zidufashe. Ubutunzi bw'Imana, ingingo ya mbere. Bwa kabiri, ubworo bw'umuntu. Ubworo bw'umuntu harimo ubupfuvyi, ubugarariki, ubuhemu, gufungwa ibishishwa kuko tuzakuvyumva. Ingingo ya gatatu, akamo k'umushaho wa Yesu. Akamo k'umushaho wa Yesu. Ubwira kane rero ifato y'umukama. Amen. Tugire Kristo. Ingingo ya mbere, umukama, ubutunzi bw'umuntu, ubutunzi bw'Imana bwito. Umukama afise ubutunzi bwose, amatungo yose, amazu yose, ibikwegana byose n'ivyo mukama. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ati isi ni umukama kumwe n'ibiri kuri yo byose, intara n'ibyama byose n'umukama. Amen. Iyo ufise byose si ikiwawe, imana gusa yaranyitije. Tugire Kristo. Nako gahuzi wabaye sakimuka, nako umukama. Tugire Kristo. Niwishimire ibintu bisi ikiwawe. Imana ishase kubyigaruka, kubyiha irakiga. Amen. Nigyazo ufise naho tite ikoditseko sigwawe. Tugire Kristo. Sigwawe ni umukama. Kuko umukama ashase kuyikwaka arayikwaka. Ninizo gusa. Amen. Cyo tuma hakuzi sai wacu. Si wacu nawo umukama. Amen. Isi ni umukama kumwe n'ibiri kuri yo byose. Naho umuntu abiyumva gute biguma ari umukama. Ivyo tubona n'ivyo tutabona, ivyo dufise byose ni umukama. Ifise byose rero. Amen. Niwiganyire rero umukama afise byose. Amen. Umuvyeyi yarafise byose, yarafise amatungo menshi cyane rwose. Ubirake neza umugani uvuga Imana. Amen. Uvuga Imana n'abana biwe. Nawe Yesu yavuze abahungu babiri muri umutaha, mwumve ko ari twese. Uyu muhungu mutoyi yasavye ivyiwe, yasavye itorano ryiwe ngo agende kwigenga. Iminsi yose uzokwikura mu muryango uzohura n'amakuba kandi menshi cyane rwose. Tugire Kristo. Igihe cyose wowe wikurana mu muryango, ari umuryango w'amaraso, ari umuryango wa eklesiya, ari umuryango w'igihugu, ukaja kwangara, uzohura n'ikibazo tu. Bitebite nk'uko uzohura n'ikibazo. Ivyo byacoje kuko umukama afise byose. Ushobora karamuka 12 kavuga ati uyu muhungu muto yasabye itorano ryiwe kuko se yari umutunzi w'ibintu byinshi. Tugire Kristo. Vyose afise vyose, yamuhaye vyose. Tugire Kristo. Yamuhaye vyose ivyamukwiye vyose yari yabimuhaye. Navuga ko umuhungu se we yamuhaye byose kuko yari yabimusabye. Tugire Kristo. Umukama kubera ko ataducunga araduha ibidukwiye. Umusabye ivyabara bikuru. Abasigaye ko ukoresha bwa bwenge yaguhaye. Tugire Kristo. Kenshi Imana iratugabira, iraduha ivyacu bidukwiye byose. Ubwo abasigaye igihe tubikoresha, umuhungu igihe abikoresheje wavyumvise yamara ivyo iteka ry'uwo muvyeyi tubigeranya n'ubwenge bw'Imana, ubukomezi, ubutora bw'umutima n'umubiri, ariyo ivyangeso ziranga Imana n'umuvyeyi ifise ikibabano ku mwana wiwe. Cyo gituma yamuhaye vyose ati by'ukuri reka ndabiguhe, babisabye babiguha. Imana yatweka ubwidegemvye. Tugire Kristo. Iraguha akazi, iraguha ubwenge, ubumenyi, iraguha ikintu cyose usabye akazaza kuguha ngo asa. Mbega umushahara uzogurisha gute? Umwana rero yaraguze ikintu gikomeye cyane rwose. Turaza kucyumva. Ibitanga iteka icyubahiro byose bitangwa n'Imana. Tugire Kristo. Umwana Imana yamuhaye iteka. Yamuhaye iteka kuko iyo umuvyeyi akugabiye, iyo umuvyeyi agusohoye
araguha iteka sibyo none ababyeyi bamaze gusohora abana murayiteka abana banyu kandi abana banyu b'ukuri barashima bagakeguruka abasigaye iryo ko babasohoye bazojera gute ngo gutuza ico kiba gisigaye tumenye neza uyo muhungu yari ikwiye ku muvyeyi ku muryango kubera amatungo se yaratuze tutahure kandi yuko umutima niwo umugama niwe yica agakiza kandi niwe akora ibisi agacuvi niwe atungisha kandi niwe akenesha tubwire Kristo ijambo ry'Imana rivuga umukama niwe atungisha kandi niwe akenesha niwe akora ibisi kandi niwe atungisha abantu aramushira hejuru yaramushize hejuru umuhungu mugabo ntiyabitahura yaramuhaye ivyiwe by'ukuri bize bimufashe gutunga umuryango bize bimufashe gufasha abakene bize bimufashe kuri umurazo w'umugana wese nawe ni azaronke azoro kuryo tora bari muvyeyi tugire Kristo ivyo ubutunzi bw'Imana Imana yakutegeka ikakugabira abasigaye kuri nawe ushera neza ubutunzi ingingo ya kabiri ubworo bw'umuntu nayivuze ubwambere n'ubufubi uyu muhungu yagiye kure ya se mu camake agiye kwimenya agiye gutanga ubuzima butari mu Imana agiye kuba nk'umuntu adafise karangamuntu tubwire Kristo iyo umuntu adafise identite adafise ubwene n'abafise ubwene gihugu mu camake uyu mwana yari imfuvyi nafise se na nyina agiye kwigenga munarakure bazomubaza se wiwe kubera amazina kamishi atari mu muryango mu misanzu y'imfuvyi iyo umuntu yikwiye mu mwana abifuvyi tubwire Kristo tubwire dufise papa na mama sivyo dufise dawe na mawe tubwire Kristo ko bimeze abavuganyi bacu bafise data gusa kandi by'ukuri bita bene data tubwire Kristo bita bene data mu gice kimwe n'imfuvyi tubwire Kristo ngabo mu ofisi y'umuvyeyi kamari ngabo ofisi na ofisi na Yesu none mu twese tusaba twese gato tusaba abavyeyi bose na mfuvyi nimwe iriga tubwire amashaka mu wacu Yesu abari muri Eklesiya Katolika yagenewe bose na mfuvyi nimwe ihari nabo bavyeyi b'amaraso baba barasengeye twebwe dufise Yesu dufise n'amawe amen amen amashimwe cyane rwose yawe mutarane muri mfuvyi naho wawe yo yarafungije muvyeyi wawe yarafungiye muri mfuvyi amen tubwire Kristo abana b'Imana naco bashobora kubura kuko bafise umuvyeyi bakunda kuko Imana yacu ntahemuka ibintu byose tuzi rwose iteka ry'umuntu icyubahiro byose bitangwa n'Imana byose biva ku Mana kandi byose bibirora ku Mana amen byose dufise byose biva ku Mana kandi bibirora ku Mana tubitahuye ibyo dufise byose biva ku Mana kubera iki byose tugabwa n'Imana bwa kabiri bibirora ku Mana kubera iki kuko ibyo dufise si iby'iwacu ni byiza Imana ikagamba kuri tubifashisha abantu tubisabikanye n'abandi tubwire Kristo umuntu w'ingumyi umuntu ashaka gusesagura ibintu vyiwe vyose si umwana w'Imana tubwire Kristo si umuntu w'Imana sinzi ko muzi dutahura neza umwana w'Imana n'umuntu w'Imana turabitaho umwana w'Imana nuwabatijwe yavuye na Yesu ibatisimu kandi akagendera ibatisimu yiwe kuko Yesu yavuze ati ndabahaye itegeko rishasha nuko mukundana ntiyavuze ati by'ukuri ndabinginze muze mukundana suko yavuze Yesu yadutegetse
yaradutegetse amen ntiyatwigize oya guverinoma muze murabe muze murakundana abasha umugenzi wawe ntiyaza ujya mu banki ntiyaza abuze isukari umuhe n'ikiko kimwe abana baramwicaye oya yatanze itegeko ndabaye itegeko rishasha nuko mukundana umuntu wese rero adakundana adasabikanye n'abandi n'umuntu w'Imana tubwire Kristo ibi nibyo byabaye byashwe kundana sabikanye n'abandi guma muri rya tegeko ry'Imana tubwire Kristo nuko biri ngaha muri aka karere k'iwanyu tubwire Kristo kabuyobozi nuko biri murasabikana umwanya wawe ashonje urabimenya afunguye urabimenya akenya urabimenya ari mu mubabaro urabimenya agwaje uramusuhuza nuko biri ko mutishuye rero sire ko bidahari tubwire Kristo mugabo uno munsi tuzakuvangaje kuri iteme y'ukundana mutabona by'ukuri amaze kwishinga muri teka amen amashi menshi mukama wacu ukuri ko kubisigura biva ku Mana bikaraba ku Mana kuko biroye ku Mana kuba mugenzi wawe ni Imana biba bisubiye ku mukama amen biba bisubiye ku mukama usomye muri Luka ikabiri cya gatandatu akaruka kuri 8 bigushishikariza byatwitse nimutange niho namwe muzohawe ku ngero nziza yuzuye itsindagiye kandi isesekaye ingero mugeresha niyo namwe muzohererwaho tubwire Kristo nimutange yesu kandi kubwira abatumwa babiri nimutange ku ngero itsindagiye tubwire Kristo kubera ngo turi bukene ngo isi yaratitutse ngo imico yaratitutse ngo abantu basigaye bikunda dusigaye twikunda cyane rwose dufise ibihumbi 100 mu nzu orirasiyo y'abana yecu none igisashe tuvuga cyatari watuzabaza aduwe ifungurwa dukuye na stoki hano tubwire Kristo abantu bo ngaho ku isi tumenyere kugira amastoki tubike izo tumara amezi 6 umwaka ati umubanyi mugenzi wo mu nzira arakwiye kwashonje tubwire Kristo ukaca mujya gato mu icumi nari mu icumi nako bigihumbi nasiyo bica bigorana tubwire Kristo umukama yatubwira ati mutange niho namwe muzohawe ku ngero kandi isigaye none umuhaye 2,000 ugatanga 10 hari ikibazo tubwire Kristo jewe yarashije ndumutangaza natanye amayarasi je kumenyere gutwara amayarasi ngenda mfise amayarasi y'uwo munsi shitse muhira kubera abatamakazi bava mu Ruhonga haruguru ya Gisagara gatoya baca bamanuka mu Gisagara gusenga afite utwana 3 bose bashonje abana barashonje kandi nacyo dufise tutahana muhira umutima urasiba fisi y'ibiri yagiye asi zirana tugende umutima ati mu nzu murafise stock y'igaraje umuceri ngabo ujeraje sijewe tubwire Kristo uraba ivyo by'amastock sijewe ariho muzere ariho umufaso sivyo nawe arikazi kona neka sigari kugira ngo duye gato baje mutu umutima mwenoni damu wa ibiro bigira nta kibazo ngamwani n'ibihumbi 2 muyama yarafise
aze kugaruze utuvuta ikibazo undi mutima telefone umugore akange uruhushya tubwire naho umuco w'urugo ari umugabo kandi biza ko by'ukuri uwamuvuga none ingingo si naho umugabo naho byose ujye fata ingingo mugabo biza ko mu rugo yahagaze none umugore mugabo undi mutima babwiye ko atacufise umuntu ati wa shetani yewe gatatusi wa shetani inyuma fata telefone na telefone hari abantu bashongera kandi vraiment biza ko tubagabuje inyishu yabwiye ryacu rya mbere ni wowe ufite ni wowe uri kuri terene ni wowe uri ngaha ni wowe uri kibereye aho kiri kazima ntazo kazima menye amen fata ingingo ibiro bitanu ibiro bitanu by'igaraje je mu nama y'ibiro fata ibiro bitanu ibiro bitanu by'igaraje basha mu gasashi ndaba n'abana maranye bitanu ngenda mu kada ndamara twana twambaye uduhuzu twejuzi nakabuto twambaye ngenda kuzenguruka muri kadiro y'abana tupantaro ndabana umuntu mukuru yiga mukuru wanjye muri iki mumashose ari munsi kutacambara tw'abana kuba mukozi hari agenda azanye isashi yuzuye wizihiza mu maya yari yumve ko azotanga mu y'urukundo tuziba ngenda muri orange fise icumi nazo kama amen ndarizo kama kuko abana b'Imana uyu munsi bamaze gufungura buryo uyu munsi baza gufungura ejo baza gufungura nahejeje bafungura amen ndiumvira igituma usaje muri bereketi nava ku kazi directement paroisse ngabo munsi natashika umugambi w'Imana rero Imana yashimye ko nca muri duhure n'abana biwe bafungure nicyo gituma rero iyo ugize exercice d'abatose Imana yagufungurira amen nawe ugende kuko ijambo ry'Imana yavuze neza iyo zamuze isi y'Imana kumara ibintu byose ntuganyire wowe gusa genda mu kwizera Imana iraguha amen amayira y'Imana ni menshi cyane rwose arengeye kuri wowe ntukiganyire rero ngo ndabuze imbuto ndabuze ikino senga mu nkuru Imana izoguha kandi Imana imirima yawe izododana amen tugire Kristo birabere ko abantu bose abakristo bose bamenya ko Imana yacu idahemuka umuntu icyo tukimenye uko biri kose umuntu ashobora guhinduka abantu b'Imana ubwa Imana yacu ihinduka na rimwe amen Imana yacu ihinduka na rimwe bwira uwo mwicaranye Imana yacu Imana yawe ihinduka Imana yacu ihinduka abantu bashobora kuguhemukira uwo mubakanye abana bawe bashobora kuguhemukira uwo mubakanye ashobora kuguhemukira agaturu akagenda ubwa Imana yawe izopfa kuguhemukiye amen Imana yacu ndayivuga amashyi naho wowe umuhemukira we aguma ari umubyeyi wawe turabibona amagambo guca mu Imana uyu muhungu muto yarateye akagera isewe agenda mu ntara mugabo tuza kuvuga ingene isewe yamwakiriye yaje afite ibiciro byinshi yaje n'umuka kuko yasaga n'inguru tujya ku isi yaje n'umuka ababanyi bose ntibamumenye bwawe usigaye yamumenye amen akiri kure yaramumenye amen yaramumenye aruka basaba aramugwa mu nda uko ari kose iyo ducumuye twese iyo tugiye kwangara tugarutse mu ntera penetesiya Imana ntiyarura
nyarwa ibyo twayikoreye ibindi bigayitse iratwakira n'umutima w'urukundo. Amen. Uko dusa kose ubworo bw'umuntu bwa kabiri turabiri hamwe aco ego ubu bwa kabiri ubugararizo cyangwa ubuhemu. Umuntu ashobora gukoresha iby'Imana yamuhaye mu kwiyemukira uyu muntu mukuru w'umutoyi. Imana yamuhaye siga yamuhaye byose ama arayemukira kuko tuja kwivayanga mu bicumuro tuba twikuye tuba tutayakagera Imana kandi Imana yashaka cyane rwose nayo ishaka biduhera tubira Kristo. Uyu muntu n'umugararizo n'umuhemu. Imana yahaye umurima urimo vyose isi yaduhaye vyose none turi serieux mu itunganwa ryose tubira Kristo. Ivyo Imana yaduhaye tubitunganya gute? Tubitunganya muri umuntu cyangwa dukoresha ibyo Imana yaduhaye tubira Kristo. Ko ushobora kumbwira Imana yaguzaga akazi ikaguhemba neza mugabo ukabura kwishikanira ruisha ukabura guhezagira aho Imana yaguhaye bashoboye mu bisanzwe uba umugararizo tubira Kristo. Umuntu wese afise akazi tubira Kristo. Umuntu wese afise akazi, umuntu wese afise imirima, umuntu wese akagazi akana gushikana Imana kuva Imana yamuhaye akanga guhezagira abo Imana yamuhaye mu kubagaburira kandi bashoboye. Uyu ni umugararizo, uyu ni umuhemu tubira Kristo. Muce mudabana mukomakomeye muca mu Yesu tubira Kristo. Tubira Kristo. Sidabisaba hemu kuja mu Imana tubira Kristo. Uyu muntu umugararizo umugararizo ko ivyiwe yabimariye ubuhungu ubujurajuse. Igihe cyose amarira yawe yose ushaka uyamarira mu buhungu kumurenga gusaba cyane kumere na buhungu buhari ari iwacu mwese kuva kera bwari mugabo ngaha na nyambo ibiragabo zitarizi ndazi ko mugabo abaje no munsi ngaha ntibari mu cyo giti ni muri cyo giti mwese barabiye isi none barabiye manishimwe cyane rwose. Musaza umuntu muri kamere yiwe bayeri yake tubira Kristo bayeri yake muri kamere yiwe. Imana iraguha byose ubwabo ukanga musaza Imana iguhaye ukayishikanira ukagabira abo n'abashoje uba uragira iki uba urasabira imigisha Imana iguma itsindagira ibiga vyawe kote kuba yuzuye uguma wakugwa. Amen. Mugabo ugiye uyambuye ubwo bwiza bw'Imana ko kuyambuye ubwiza bw'Imana ukudafasha abandi ukudafasha abandi ukutiyumvira abandi tubira Kristo. Ubugararizo rero nimwe bagararizo nimwe babahemu. Ikindi cya gatatu ni l'infidélité guhemukiranira mu bantu bubakana tubira Kristo. Ivyo nabibonye nibaza ko harimo ababosi bariho cyangwa mwese mwabayagoma mwese harimo ababosi nayibonye bamuzi iyo umuceri wese cyangwa iyo ibirayi byuzuye akiza umugore wa kabiri tubira Kristo.
sezo yindi akajana wa gatatu tubye Kristo siko bwabirani abirani ufise umukenyezi umwe gusa washika naye babagabo ufise umukenyezi umwe nagatima mufise ko kurega ibintu mu bagabo b'abakenyezi abagabo banyu barabamu nagatima mufise ko kurega ibintu kuko mu gihe cyose urega ibintu ubu ushise umuhemu kuko imbere ya yatani imbere ya Yesu Kristo imbere y'userukira Imana mwavuze muti mu magorwa mu mahirwe zo gukunda ndamusonere ibihe byose by'ubuzima bwanjye bwose igihe agatima kakubise ukarenga ibigo ucika umuhemu tubire Kristo umwana byamufashe umwanya muremure cyane rwose umwanya muremure cyane rwose yarabishishwa akanuka bw'amunyuma iyo mukamarira mukamugendera abashuba batawe bari ko bashaka bakaniki veyanse tubire Kristo uwa mugabo nimusha bagatsiko ko kurega ibintu nimba yarabitanguye uno munsi musha wa Yesu bumviye niyo ngingo ya gatatu tugira turabira akaba musha wa Yesu aha sinavuze by'ubusuma iby'akarenganyo tunaza kuyavuga umenye neza navuze ibikomakomeye cyane rwose biriko biratitula imico ye mu Kristo n'imico y'abarundi kurenga ibigo iwacu gucunga bireze cyane rwose bireze cyane byatanguye bworo bugeze ku rwego rwo hejuru aho buri basigaye babigira ahabona hagaragara igitabo kikagenda n'umwana afite imyaka 18 umutama akazaba afite imyaka 60 imyaka 55 agahita n'umusore afite imyaka 20 ni ibintu bigeze cyane rwose byo gusenyera cyane rwose igihugu kigeze hano eklesiya igeze hano kandi abo bisa baraza dimanche kandi bakagira neza berante ngabo icyo gitangaje cyane rwose baba bari kwegera urufu bakira urufu sisi ko ngaha muge mwakira Yesu muzima sisi ko mwakira Yesu muzima kuko ukwegera neza berante ufise icyo gicumuro uba bakira urufu Dr. Karirimbo tubandane umusha wa Yesu urababaza cyane rwose n'ingene abantu bazirije n'amagorwa bivuye kugaragariza gushikaho bikura kuri iyo tubye Kristo umusha wese wababaza cyane rwose iyo tubikuye muri uwo musha Yesu wababaza cyane rwose kubera
kugarariza. Dusomye muri ijambo nyene, ijambo twasomye yavuye muri Luka, injili takatifu ya Luka igice cya 15 na Luka 14 turabona mu ngoro kwa Data ariho byose. Tubwira Kristo mu ngoro kwa Data ariho byose, ubutunzi bwose burahari. Tubwira Kristo nico gituma umuhungu muto yasabye ivy'iwe kuko yabura ko bihari. Tubwira Kristo natwe dusaba Yesu ko tuba bifise. Amen. Ntukekeranye gusaba Yesu mukaba ndazi ko ndabona none urabishobora Yesu, none ko ngeneye inzu y'abana ndapanze, none Yesu urabona ko ushobora kubinzu. Fatira ntukekeranye Yesu ndazi ko uri boss. Tubwira Kristo uri umutunzi, ndakeneye umwaka mbe aho abana basikusaye. Yesu arabifise. Amen. Arabifise byose. Ntukekeranye kuri Yesu unafise ubutunzi bwose bwahari bwose bwahari. Umuntu umwe yayibona yayibona kwa se w'ingabo byose. Ushatse rero urabona usaba ukigira mu ntara bashaka. Tubwira Kristo urayimusaba ukagira mu ntara uyu muntu muto yavuze amajambo dawe nabaza uturana kenshi nabindi yavuze. Tubwire Kristo dawe dora nabaza uturana kenshi se wiwe kubera dawe n'udahemuka ntiyamubaje ibibazo byinshi. Imana bisabye na ibibazo na condition, none ko usabye inabikuwa uzabikoresha gute? Oya, Imana irazi ko ufise ubwenge, yaguhaye ubwenge bwo gukoresha ivyo yaguhaye. Nta kibazo sa condition kwa condition, nta bibazo yamubwiye. Niba ati ndabiguha nawe uzakora ibi, ya ninabiguha twebwe abantu gusaba Imana tukama niwagira ibi uzogukorera ibi. Mugabe Imana ukuduha itubaza ko none uzahita ndabiguha nawe uzakora ibi. Ya twebwe ari ikintu twemereye Imana siko kandi ni byiza. Mukama niba nkora ibi naje uzakora ibi. Muraza kuvyumva mu gusozera intare z'abashinga ingere intare yaje. Dawe rero kubera udahemuka aramuha atabibazo atarakimwe amubwiye. Uyu muhungu aragenda imbere yawe. Uyu muhungu rero yikuye mu muryango akagenda kure y'Imana mbere asasagura icyuma cyiwe kubera ko adafise umuhanuzi. Mu bisanzwe mu buzima iyo umuntu afise umuhanuzi abantu bakomeye cyane rwose muri ekleziya bafise abakozi. Mutamanga musenyeri afise abakozi sivyo none abahanuzi papa afise abakardinali b'umuhanuzi, president afise ses conseillers, berger afise mayoji. Tubwira Kristo wewe rero agiye kuba wenyine, agiye kwibako. Nico gituma yari agiye kwibako, nico gituma Imana yarazibwiye cyane rwose. Imana yacu ni Imana ikayita Imana. Batubwiye Adamu mu minsi ya mbere atararonka Eva yasanga neza. C'est-à-dire atararonka son conseiller ntabwo nakagera bise. Mugabo misonye neza Eva amaze kuboneka yacheka akanyamuneza araririmba no kuririmba birakubwira yachaka umupoeti. Tubwire Kristo uyu rero ari wenyine bavuze ko Imana uduzi bwiwe yamumariye uruhumbu. Yaciye mu njiri ya kera, mu njiri
bavuze ko yamanye ibyiwe mu maraya, yagiye kuba kiyerere, yagiye kuba igihugu. Nicyo gituma rero iyo umuntu ari wenyine adafite umuntu amusabira amuyagira ibyiwe, acacikire, acakira cyane rwose. iyo umuntu ari n'umuryango ariko bakera cyane rwose, tugira gusa ari umuheza biro bakira, ari gisa cyo gusiga cyo kugira aragikena. Natwe iyo tugiye mu muryango wa Eklesiya tukajya kwangara, ariko nitubura ujya muheza biro bisize turabanga uze kumuka ibizi umuheza kukadushikiriza, uradukurikirana umunsi wose. Amen. Tugira gusa muri Eklesiya Gatolika turatonye iyo bikuye rero muri uwo muryango nta buzima babivuze neza, umutima mnani batanga ubuzima iyo tubikuye muri Eklesiya, kuko muri Eklesiya no umutima mnani amanuka. Tugira gusa aza wese muri Eklesiya, Yesu Kristo Eucharistia tubiye tubitegeye muri Eklesiya Gatolika honyine niyo tugabanira Yesu Eucharistia. Tugira Kristo abandi ntakuka ibisa oya, kuko ngo bumuro mubasha ko bafise. Turi kumwe abantu ngira kuzerera muri amadiniti ariko ni umuhomba Yesu Kristo mu Eucharistia nawo baro bavuga ngo barabone ari umunsi ngo bagira ibyo gusangira ngo bibuka bibuka Yesu Eucharistia. No, bo baribuka sivyo, bo baribuka mugabo Yesu namanuka ngo ahinduke ucari mukande kiduka wa Kristo, icari mu bwibwirike amaraso ya Yesu. Bo baribuka bituke biraza bigahinduka, kuko ububasha muri Eklesiya burahari. Kristo yagusigiye Petero, Petero agusigira papa wa mbere, gushika ubu umupapa ubu dufise ashika 266. Amen. Turatonye cyane rwose. Tubwire umuryango urakena kandi uzokora kwasha. Abantu baje benshi barakora kwasha batabizi. Kwasha ubuzima niboneka ku mubiri barasana cyane rwose, bakambara kositimu imisi yose, bakagana muzavuye witse bwabo ubuzima bwe kwasha kubera ikimanke Yesu Kristo Eucharistia. Amen. Umwana akaramushikira yabuze ubuhezagiro w'abavyeyi kuko yikuye mu bavyeyi. Nawe umunsi uzokura mu muryango w'Eklesiya uzokura kwasha kandi uzokira kandi uzofungura ishishwa uza wibura kuyo mu yayiguze yarifuza yarifuza n'uwo muha ibishishwa bigaburirwa ingurube mugabo akabibura. Uzokena, uzonyoterwa, uzoruka. Tugira Kristo kuko udafise Yesu muri wewe udakora umujya mu beza. Iyo umuntu akenye acayifuza kurya icyo atari bwafungura, tugira Kristo uyu Mungu kwa se ariho byose, ingazi irahari, ibigega byuzuye, yafungura neza narakimwe, impuzu zariho nyinshi, mugabo ubu ivyo byose bibone mu Mungu ariko arifuza gufungura ibitaribwa. Turakizwa none umuntu umwana w'Imana arashobora gusanga n'ingurube, arashobora gufungura ibyo ingurube yasigaye
gace umwana w'Imana, Imana yangenye, Imana yahaye byose bagitegeke, ariko arifuza gusangira n'ingurube. Mu gihe cyose uri mu gicumuro, ubu uri kurasangira n'ingurube. Igihe cyose urenga ibigo, igihe cyose uri mu kinyoma, igihe cyose uri mu macakubiri, igihe cyose wararaza, igihe cyose uri mu mizigo y'akazi kira, ubu uri kurasangira n'ingurube. Bukebuke kandi bukebuke uzoruhuka. Tugire Kristo kuko nta buzima buba buri muri wewe. Turi kumwe tuko twatambuka, ucucika umushumba. Umuntu wese ikwiye gukama aje umushumba. Umushumba yifuza gusangira n'ingurube, gufungura ibishishwa by'ingurube. Nawe nyene uramusubira wose, kuko umuhungu navyo yabona imisi yose. Tugire Kristo arigiye yabigura. Aho ushaka gushika rero akamo k'umusha wa Yesu rero aho biragushika agatima karatera. Tugire Kristo Yesu amaze kubona yagowe amarira afise umwana ashyira muri we umutima wiwe. Amen. Agatima karatera. Umusha wa Yesu uhagaze ngaho, agatima karatera. Muhira kwa Dawe ariho byose. Tugire Kristo agatima karatera bikasubiye mu buryo. Naho arigeze kwangara, ariho benshi bagiye kwangara, umutima mugabo ni amahisi. Agatima karateye basiba mu nzu ariwe Kristo. Amen. Reka ngende kwa Dawe. Mu gihe cyo gucumura tugiye muri Benediction, si nguvu zawe zikosha kwegera imbere ya Benediction, n'agatima k'umusha wa Yesu gadudubiza muti reka ngende kwikaye, reka n'umusaseridoti amikiko. Amen. Amen. Agatima karatera mwiraka wa Dawe ariho byose. Mbere n'abashumba barashikirwa bakajya bagasikaza. Iyo ni intambwe ya mbere. Tugire Kristo intambwe ya mbere, agatima karatera. Ve hasi ngende kwa Dawe. Tugire Kristo ini intambwe ya kabiri, intambwe ya mbere, ve hasi ngende kwa Dawe. Ndamubwiye nti naracumuye kuba mu ijuru, nongera gucumurako. Ntibikwiye rero ko nita umwana wawe, ariko ushire mu bashumba bawe. Tugire Kristo ve hasi. Iminsi yose tumaze kumva iryo jwi ry'Imana, umusha wa Yesu kudubiza muri twebwe, ukaryumva gusa no gukora ineza, ntutebe, kuko utevye ari imitima mibi ikiza muri wewe. Batubwiye imitima itatu, ari umutima w'Imana, umutima w'umuntu n'umutima wa Shetani. Ntutebe gukora icyiza. Umaze kuvuga iryo jwi gusa haguruka. Amen. Yaciye ava hasi arahaguruka ati ngende kwa Dawe. Ndamubwiye naracumuye kuba mu ijuru, nongera gucumurako. Sigiwe kwita umwana wawe, ahubwo ushire mu bashumba bawe, kuko muzehe yabuze kwikura mu bana, abuze kwikura mu giti cy'abana. Kandi nivyo ku bwato bw'abantu, nivyo ivyiwe yarabitwara, umugabane wiwe yarabitwara. Abasigaye ko yigenga, ko kwiheba naho vyaramunaniye, asubiye kwa se. Kuri twebwe batereka rero ko ijuru y'amezi irabimaze, reka rero aje mu bashumba. Ico yisabiriye nico nyene kibugu nyene bwabo kwa Dawe kuko asubu yitora wenyene ikibanza kimukwiye. Tugire Kristo iyo umuntu ashaka kugaruka
umugabo yakoze amahano, yakoze ibicumuro byinshi bigayitse, abasigaye ko kuri turi kibazo ati dawe nagucumuye ko kandi nakoze amahano menshi, urabe ikibanza kimbereye ari cyuma. Yariteye ikibanza binini yita umucangiro. Kera mu njiri bavuga ucuma ubwabo ati umucangiro, bayituye umucangiro. Tugire Kristo, niturindire yuko tuyita abacangiro kandi turabona Imana kubera igicuma. Tugire Kristo, niturindire. Intambwe ya kabiri y'umushaho wa Yesu, arahaguruka asubira hasi. Yavuye hasi agenda ariruka hasi. Intambwe ya mbere ni kumva icyo gihe mutora, ya kabiri kuva hasi, ya gatatu kugenda. Kuko abantu barashobora kuva hasi bari batandukanye. Tugire Kristo, imitima mibi ikaza itubuza muri mwe, none wowe ufite ubwenge iki? Subira inyuma, icyane sutama ngaho ubwabo umaze kuva hasi cugenda. Tugire Kristo, yaragiye yarahagurutse asubira hasi. Nawe uno munsi ijwi rya mbere waryumva urushyire mu kuzirikana, ama uhaguruke uve hasi, wamuga gatatu ucuhaguruka. Iyi ni intambwe yifata y'umugabo canke ubudahemuka bw'umugabo. Akiri kure se aramubona. Tugire Kristo, akiri kure se aramubona. Ubwa mbere tumenye neza kandi tutahure neza ivyo turimo vyose, ivyo tuyivayangamo vyose, dawe aratubona kandi dawe aratubona. Tugire Kristo, aratubona. Ikigongwe kirashuka, ikibabaro cy'Imana kirashuka cy'umuvyeyi. Amen. Aramubona se wiwe, aramubona kiri kure, agenda kumusagarira. Amen. Aramuba mu nda, amuba ku bitugu, aramusoma. Tugire Kristo, tugire Kristo. Kumuba mu nda ibisanzwe, kumusoma. Tugire Kristo. Musanze abantu barakuriwe gusomana ibanga babuka aho bakakira umugore n'umugabo. Turi kumwe n'abandi babigirana amafuti, bagira ibintu batazi. Umugore n'umugabo nibo barikuranye, nibo bakwiriye gusomana, sibyo no? Kuko mu bucuti buba bubaranze hagati yabo, babanye bamaze kunywana cy'ukuri gushyira mu gihugu kw'Imana. Abo nibo barekuriwe gusomana. Iki kimenyetso cyo kumusoma bisaba kuri amaze kugira ikigongo cyuzuye kandi amusubije mu ruhongo rw'abandi kandi asubiye kandi kunywana nawe. Tugire Kristo, ashaka kuri basaba kandi kunywana nawe. Tugire Kristo, aramusura ntiyaraje kwasi kuko impuzu ziwe zinuka nabi, umuhungu wiwe anuka nabi, anuka ngangurube. Tugire Kristo, afise akamoto k'ingurube, afise imishatsi minini cyane rwose, aranuka. Mugabo se wiwe aramugwiriye. Amen. Amugwiye mu nda, aramusoma. Ni kurya nyene natugiye gukora bivuze muri la Pentesia, Yesu Kristo atugumbira uko tuza kose ibisubizo byacu byose.
mumwambike mugire ko mumwambike impeta ku rutoki n'inkweto ku birenge kuko nta nani bateganya murabe ikimasa kinyuze mu kibange dufungure tunezere uyu Mungu wanje yari yapfuye none yasubiye kuba muzima yari yazimiye none yazimutse amen umuntu yatangaje ijambo yarivuze Mungu protegereze yarivuze yavuze ati da niko bomwana bawe mushire kubacambira bawe ntiyarindiriye igishamu se wiwe na gishamu wahaye yashategeka abasukuru zani kanzu yera zani inkweto zani impeta tumwambike amen baje ikimasa igihe cyose usubiye mu rugo rw'Imana Imana ikwambika ikanzu yera isigura y'abatisi wibatisimu by'ibimenyetso batambika ariyo kitambara cyera tira Kristo kitambara cyera ubutore dusiye kuba abatore amen impeta ku rutoki dusiye gusezerana n'Imana amen impeta ku rutoki ibirato dusiye ko biguri umwana mu bandi zo gutuma ugenda ushakire nk'abandi amen amen namwebwe ibyo bimenyetso uno munsi mubishatse muraza kuyakora amen ivyo ikimasa kinuze umunsi bazakiraka amen kuko kuri turi ibiyama bishashi turabirame rero ibishishwa ariko biba binasibye ibishishwa abantu bamaze iminsi bafungura ariko bakaguma bashoboye tukristo ubu yafunga ibishishwa bakaguma bashoboye natwe hari ifungwa bifungura ibishishwa bifungura mwaka tukaguma dushoboye icyambere ariho akabikamishe dukora dufura kabiri usome mu ibara rya kabiri ry'umutima Timote igitabo cya kabiri de Timote 3:6 ibara rya kabiri ry'umutima ya Timote igitabo cya kabiri amagambo 19 bavuga bati irinde gufungura akabi tubwire Kristo akabi rero mu karezi akabi mu karezi abantu bose n'akabi guca imanza kwitonda kugira inzigo yakazikira mu bantu kubararaza kugira iki ivyo byose bituri gufungura Paulo abwira Timote yarazi ko biguri Timote umusore Paulo ahita umusore wa Timote ati umusore we irinde gufungura kandi tubwira Kristo wabakristo mwe bo muri paruwasi katedrali irinda kandi irinde gufungura kandi imfungwa ziryoshye zirahari sibyo none guheza fungura heza sibyo none inyifoto yawe iyi nyifoto y'ibikoresho byose heza bazanye ikiyago cyo kuvuma aho heza cyo gucyoza abantu ati yiza si iwacu reka tumusabire fungura ibisabisho kuba hano binaniranye basomera ijambo fungura ijambo ry'Imana muri muryango bajya kudefya reka tuvure muri shapure ibintu bije kumbwira nuje ku materi nyinshi nabo nuje nawe mu bici imanza nk'abandi tubira Kristo fungura ibisabisho uyo muntu bakubwiye muvuge ko mwamuse Mariya muramuhisha amen amen muhamagariye ko amaraso ya Yesu mutwikiye iyo ngeso byarimo Yesu uje amaraso ya Yesu Kristo amuciye kandi amukize amen muhamagariye ko umutima mweranda amuyobora kandi amukize amuhine mashasha reka gufungura kandi kuko tuba ba Kristo ntitwagenewe gufungura kandi twagenewe gufungura ibisabisho ibihesagiro
zino indya ziribwa umuhungu yafunguye indya zitaribwa tubwire Kristo akabi tubwire kufunga akabi birimo kandi muri isoko rwa Efeso igitabo cya 4 akamuvuga nini umwiko ukazi ishavu n'induru ubwiyorobezi ibyo byose bibavemo bamera akabi kose ari abantu mu buzima bwabo bafungura umwiko bafungura ubukazi bafungura ishavu z'abakozi inzigo y'akazi ntibaranga ndetse hari abantu bagenda barabica kugira ngo by'ukuri inzigo n'isiseke muri tubwire Kristo abantu bagomba nta munsi umwe uzobona iryinyo ry'iwe bagomba bavunishije gusa mu giswahili babavuga ngo isura ya kazi tubwire Kristo isura gusa umujinya muri bo gusa ivyo ntibafere ibi bishusha bitaribwa ni n'ifoto ikahise usanga mu Efeso cya 5 akaruka 17 ushobora 17 akaruka 15 ushobora 17 Efeso 5 verset 15 au 17 bavuga bati nimwitegereje cyane rero ukuntu bigenze nimwigenze n'iburabwenge ariko mwigenze n'incabwenge zitagisha uburyo zifise ubu kuko iminsi turimo ari mibi kubera iki nimwigenze nk'ibicucu nimutegerere niho icubukama ashaka tubwire Kristo nitwigenze nk'ibicucu inyifato yacu ibe inyifato y'ubwenge iyo bishishara iyo n'inyana zigahise kandi benshi izo fuwe tuzi imisi yose kumwanya ku mwanya ko inyifato zacu nita zigahise ziragahise cyane rwose ukayobanira umuntu umubwiriza iyo yakaravuga nivuga umubwiriza mbega uyu yarabwe mu nzomberanga igihe yakaravuga inyifato ari mugenzi mbega yamutima mwega koko ifungurwa ibishishwa bitaribwa inyifato igahise iyindi ifungwa igezweho akaboreko nisome muri igikora nyine cya 5 akaruka 18 avuga ati nimureke kuboreka umuvimu ukuvamo ubuhumbu nimurondere niyo kuzuzwamo umutima wawe nimureke kuborekwa umuvinyu kuko uvamo ubuhumbu nimurondere niyo kuzuzwa umutima wawe tubwire Kristo nimureke kuborekwa umuvinyu kuko umuvinyu uborewe ucucika igihumbu tubwire Kristo ari abantu bigerera baranira ari abantu banywa b'umukina tubwire Kristo ari abantu barara kabari ari abantu b'ibintu ngo byese arushika nani atasa manejo barahari security mater barahari abo rero tubita n'abantu basidukira muhira nibarara tubwire Kristo kuko barara basidukira muhira nk'umuntu umushinga ntaje kuvasoni arara muhira saa 2 z'ijoro abari muhira sivyo akaraba nyine abana biriwe bagasanga n'abana n'umuryango bagasenga n'umuryango aba bakaja kuryama abo nibo twita ko baraye muhira mugabo umufasha cyo mugabo ataha saa 8 y'ijoro saa 9 saa 10 y'ijoro yandi 8 nituba tuzi ako barego ibyavuyemo sivyo abashika igihumbu aba azindukiye mu ijuru tubwire Kristo ari abagabo n'abafasha rero batakigara mu ijuru bazidukira mu ijuru sizi ko bwabo haje ubwagicumbura barahaje turababona ukaja gusa mu gitondo ya 6 heures du matin bashaka gutamara kaje
yamureho ndetse na ramone tuyiga mu buzima bw'ejo tubwire Kristo biragayitse cyane rwose. Ubu rero byatangiye ku bagabo gusa n'abafasoni. Wikendi uva ku munsi wa gatanu wa gatandatu wa Mungu abafasoni benshi batanu, umugabo agenda na kipe yiwe, umugore agenda na kipe yiwe, bagabo babuze buto ubutashi bwa mbere y'uyu munsi tubwira Kristo tugasanga biragayitse cyane rwose kubona umufasoni adodora umugabo w'umuhungu kandi nzize n'uruhande birageze neza birageze akabazo tugaze kubona birageze neza aho saba n'icyo tubwire Kristo nibijya nyene basanga tugejeje bisasega abakenyezi kibabwira tubwire Kristo none mu bakenyezi muge batamutse y'isi y'abitandukanye abafasoni abazezo none uvuye muri saa kusasa ugiye mu kabare utashye saa tatu y'ijoro nuzi ibyo mu nzu byawe bitende byagenze, nuzi ko abana bafunguye, nuzi ko abana bajyanye, nuzi na kimuzi icyo kimwe nabo bakenyezi k'ujo bava mu kazi saa 11 kabara bagataha saa 4 y'ijoro abana bajyanye. Ariho n'abana bidoga ashobora kumara igihe yose atabonye kuba wiwe bazira bajya ku ishuri bose kuba wiwe bajyanye bagataha bagataha yo kenshi kujugura bagataha muhira bavuga mu buzima bagataha kugorora batangura bagashikira kabari bataha bana bajyanye bakamara igihe yose apeni babona samedi kumusha gatandatu tubwire Kristo basanga muri papa misi twaduko umvegeje twaduko kubera tubwire Kristo ariho izindi foto navuze ishaka kutangisha. Aha rero muyogoma umunsi biraza gutangishano birisi none mu gutangishano ubise ubwabo gutangishano guhishano ubu bwafungura ifungwa bitari ubusanzwe uri umwana wa Shekani ukasanga ukabasha abantu uri muri eklesiya kandi ukajya mu musangi mugabo uburyo ko ubu urafungura ifunga ribwa kandi wakire Yesu wakire utangisha ndabasa ndabiriza iyo funga niribwa n'abana b'Imana niribwa n'abana b'Shitani nimba wajega ufise ubwisigayizi uno munsi wisare Yesu ayigukise. Amen. Ayigukise aho abantu bafungura ifunguro bagahise kandi bitanye munsi kuruka ukaruka nato musagiye nakarimu musagiye bakabwira mutima munini wasengiri nawo bitigiri cyangwa abashitani uno munsi n'iburo umenye neza kuri uno munsi uburozi bwawe byoba byiza utagiye kubizana tubwire Kristo ubyegeranye usabe imbuga Imana mu kanya abiguhe ejo ku gitondo bizana bikuraniye kubizana utubwire aho uba tuzane na patiri tubizana turi
tubwire ubizane ubitubwire ati jewe bashobora ndafise numva amakenga yuko kubizana twebwe nta kibazo tuzera pati abitubirani cyangwa abitubire mu kayibisa n'ibisa gatandatu tubwire ivyo birozo koresha tubwire nimba wakimbiye mu nzu ugishimana ibyago cy'inzu yawe ubitubwire turafise ingufu tuvyibire aya maturisure afatire ayifatire tubwire kristo nibikwiye ko kuri twahikanya abana n'amasumo ni imana bivanga imana ivanga ubwo burozi ukoresha turabukeneye ivyo bihe ku isi bizana ejo tuba tuyaki ibintu bimusagaheko ukaza ugatekere neza ukaduha tuza dusegiseke ngaho vejo naho biza kugura kuzana abantu babona uzokinde jewe cyangwa uri muri twebwe jeweza kushimana amen ko tuvangaje kuri ahora n'imana kuri buzuye umutima w'iranga abafumu abahari ari abafumu ifungwa ari abafumu barahari cyangwa basibye abafumu bariho tubwira kristo umufumu nawe ubikoresha byose bizana kuko ugufumura rya sekibi ugutanga ijambo rya sekibi ni byiza ko biguri ibizina rishyashya ari ibifumo bifungura ubwicanyi tugeretse ubwicanyi ukubiruza ukuduhereza ibifungwa zimaze isi kandi kuva kera mu gihugu tugeretse nubwa amateka yanyu aha bisatire kubiri ubwicanyi wanicanyi imana ishimire ko icyo mukama yabagiriye neza amen imana yabagiriye neza yarabaheza amen yarabakijije yaradukijije ko yabakijije rero irandura n'imizi aho batima kubwicanyi yarabagiriye neza iyi ntara ikapitali igisara cya mbere imana itangaje iryo jambo tuba mu gisagara amakuru k'amasi ahora mu gisagara cya muyinga twamase tumaze kugira amazuba menshi bw'iryo jambo icyo byandika mu gihugu cya polisi muri gendere imana yarababise agahozi gashasha mugume mu kabisa gacyafuye kabisa tubwire kristo kagume kera si bose ni ubuntu bw'imana si ububiga bwanyu ni ubuntu bw'imana tubwire kristo ni ubuntu bw'imana ubwicanyi rero areba kwindi amacakubiri rero ko ahaci uyaciye tubwire kristo ari amacakubiri y'ubwonko bwawe dusuma ari amacakubiri y'intara ari amacakubiri agezeho kuva imigambi ije mu gihugu gushikisa amacakubiri imigambi arahari turabivuga ko birahari tubwire kristo amacakubiri y'amazu sekibi cyane rwose aragontu yabivye amacakubiri mu gihugu cyacu cy'amazu dufise ururimi rw'ukuru tubwire kristo n'iteka imana yaduhaye ngaho tugatandukanya ku mazu none aya mazu acamo ibiki si ibiseruzi
Roho ni neema y'Imana, sivyo? Si kichafu. Umutusi, utuntu umutusi, byose bitabasha, sivyo? Afya karai asongore yose abasha. Tugira kasi. Twani muri barwasi yo bane mukura n'akarere kiwanyu. Tugejeje ubutumwa bukoresha rosisa, tugejeje umugabo we aravuga ijambo ati naratanga cyane rwose nabatanga ko cyambere kwemera kwakirwa n'ubufasha bw'iboro cya kabiri kwigisha amasaha abantu basanga b'iboro sabutara kw'ishuri. Icya mbere mutamubonere nakema kuko icyobeye cyane jewe wo kubwanjye wowe namuzi murabikomeye bwo kubwanjye namuzi ikarenda ndakubwiye ubumenyi jewe nibivuga ko ubwira kane bw'abarundi ubwaye ngo abagana mu bwaye mu bwoko bw'abarundi nabwo buhari bwo butandukanye jewe ubwoko bw'abana b'Imana bemeye kwemera Yesu n'umuvugizi. Abarundi rero mu batusi mu batwa no mu bahutu abemeye kuvugira Yesu kuba abigisha ba Yesu baca baba mu bwoko bwa kane. Ubwo bwoko rero ndiko rero bw'abana b'Imana tubwira Kristo abaraho baci bakoma amashi baba mwebwe nasa mu amashi tugira Kristo nakira mbyuka wewe uri mu bwoko ngo umusore n'ubura kuje ubwoko bwanjye sinjina pakije na bosi uje n'umuntu simoke umuntu muga ko aje mugisha reka bashaka gusanga ube winjiye mu bwoko bwa kane bw'abana b'Imana mu bantu kandi ubwo bwoko nibwo buzotsinda tugira Kristo bitebuke ubwo bwoko bwa kane nibwo buzotsinda ubwoko bw'Abatutsi buzotsinda ubwoko bw'Abahutu kandi Abahutu buzotsinda ubwoko buzotsinda ubwoko bwa kane bw'abana b'Imana amashimisho bw'Imana abemeye kuba abigisha ba Yesu gushingira inahi Yesu kugenderera Yesu kuvuga kusangira n'abandi kuvuga tema ibyanditse nitube tuzotsinda. Amen. Tuzotsinda. Sako gatima k'amacakubiri kari mu bantu siko kazotsinda. Azotsinda bandi azotsinda abazi azoshingira inahi Yesu Kristo abo nabo gusa abandi nabemeye kwitwa abana b'Imana. Amen. Wa mutu wishimira izuba wa mutu wishimira akazuba kasongore ibyo sibyo bizogutwara sibyo bizotutsinda oya bizotutsinda niko zo kwakira kwema guca bugufi ukwemera kumwigisha wa Yesu. Amen. Icyo bizogutwara mu ijuru ibisigaye byose si amatungo yavuze si ibikwemera ufise si ibiki si abana batunze umuco uva mu ijuru uramutwikira aragwa hasi aratubwenge mu kanya arahaguruka. Amen. atigendagenda ku muhanuzi Ananiya aza kugira byose. Amen. aza kugira ibibazo zo kugira byose yaragiye mu nyuma Sawuli aza umutima aza mu izina. Amen. aza mu izina yaramuvuze
uwahora ahama eklesiya uwa mbere ayifukira, uwahora atoteza eklesiya uwa mbere ayifukira, wica abatumwa ba Yesu ubu niwe asigasira umwanya Yesu Kristo. Amen. Kubera umutima wawe ndawuhinduriye izina uno munsi, nawe umutima wawe ageza guhindura izina tubwire Kristo. Sawuli yabaye Pawulo kuko umutima wawe yawusize ubwami, nawe niwemera uwo umutima akaguhindura izina uzocika umutima wa Yesu. Amen. Ndamubwira azoguha izina rishasha. Umutima nagushakira tumenye neza mu gihe cyose umukama agushaka aratuka ingeso zawe zose akagushyira hejuru. Pawulo ariyo Sawuli bwa mbere Imana yaratuka ingeso ziwe zose amushyira hasi, mu nyuma inyuma y'ingeso Ananiya yaciye amushyira hejuru. Amen. Nawe narakivugira neza ati je umutima wanjye wa Yesu mugabo nije nahawe kumenyesha Yesu Kristo bigiye ukabikoraba ivyo yakoze n'ibishane rwose amakete yanditse amaekleziya yarashiye mesha nawe niwikengere ngo je nakoze amahano menshi Imana nakidomora kiri ubishatse no munsi Imana irabwiriza. Amen. Ubishatse Imana irabwiriza. We ndibaza na munga yakoze amahano angana na Sawuli arahari umwigisha wa Yesu bishe aramasira nunga watumika ari abantu b'Imana bigisha Yesu Kristo wabatwariye Yerusalemu ubakuye Kafarnaum bagenda bakuye anahaba ayo mashami yose nayubakiye nuyigegerere ubishatse no munsi gakora nyina bivuga bari bayandikiye ibyo yakabiri bituma yakabiri bori y'abakoreti igabane cya gatanu amacumi ati byakera byarashize ibishasha biraje. Amen. Byakera bihebe tubwire Kristo niba bakuze uburozi, niba bakutaguze musambanyi, niba bakuze amacakubiri, ayo mazina yahebe umunsi Mukama agwize amazina mashasha. Amen. Agwize izina rishasha n'ukuri ube muzima. Amen. Ube muzima. Ibyo ariko reka Sawuli kubera kubera amutumye mu murima wiwe nawe we abatuma ukamara ibikorwa ni byinshi abatuma bake ahatubakira abatuma benshi bavugira Yesu muri iki gisagara kuko gisagara abantu bataramenya Kristo ni benshi ko bisiguritse kubona gisagara cyo muri Kigana gitakaba bisiguritse ariyo bakitakitima barahari wese yashaka Sawuli kuko ikindi ya Sawuli ina ya Sawuli izoshika kule kuko yamwicaye sivyo babonye abandi bashiki nayo bazokwemera nabo bamusika umunyamacakubiri uzunusizo baje kugira amateka uzobibirisi ina yawe zikiza benshi. Amen. Ni kanaka ni mwene naka umuzukuru wa kanaka ahagaze imbere yacu atubwira Yesu ngene umuryango wabo waroka ngene somo wabo aho yiwe bafu kubera izina rishasha. Amen. Izina rishasha twemere kuva amazina
ugaca bugufi tubwire Kristo ugaca bugufi amajambo Ananiya yabwiye Sawuli umushyira wowe mutima ndarakubwira n'ayandi yamubwiye ati Sawuli mwene wacu umukama Yesu umuya kubonekera mu nzira aho waza yangize ngo ubone kandi uhabwe umutima wawe. Amen. Yesu mwene wacu umukama Yesu umuya kubonekera mu nzira aho waza yangize ngo ubone kandi uhabwe umutima wawe. Sico gusa yaciye agira yaciye abona abazi abatizwa. Tubwire Kristo nawe uno munsi aya majambo yabwiwe Sawuli wewe icyo ukavavanura niyo nzega y'isi wari aya majambo umutima w'Imana araza kuyakuvira. Amen. Uyica ukanura. Amen. Ugomba kuvuza Sawuli yaciye akanura achana kubatizwa yaciye abatizwa mwemvugana mwebwe rero murabatizwa ugayibatizwa rigiye tegende uno munsi turaza kugenda amatungo y'umutunga bushasha. Amen. Amatuje mutima cy'abindisi yaciye aba mu nzira ya Sawuli yitwa Pawulo. Uno munsi niba kubicaye niba kutubuzi yazina ariza shasha ni bande bashaka kujya mu kazi arashasha. Tubwire Kristo. Amen. Amashi bashaka abana bakwita kazi. Amen. Iyo umuntu usina shasha ageze mu kihango kikahise baca bayikira nicyo kubandanya arashitse. Tubwire Kristo. Baca bayikira jaraje tiyaraje iri pati yarashize kamere ni byiza kubera ko izina nshyashya muntu afite izina nshyashya n'umunsi yawe. Amen. uri hafi izina rya Yesu n'umunsi nshyashya niwatabwira inyifato yawe yanyifato wamenyereye ikahise yidura kundi bangara kuko yabita amateka abafasoni muhuye n'abashana y'abantu ubaheza umutima wanjye Imana yawe. Amen. Umuteye ibibazo umushana wawe karimiya ni wowe menyereye ngo umwirisha tubwire Kristo kari nibo iryo jambo berekana nibo ribwiye umushinga nawe ajya aborewe ako kuturuka umushinga utuzi umuzi birenge umusasire ajya kuruhuka agutuke umweza kiza mwegenge mugabo urufunguye kuko wahindura izina mu gitondo bizoguhindura. Amen. Tuma tubwira amayikute y'abantu bicungura ngo umugabo wanjye arandembeje arantiye ngo ugiye mu mizi atari umwakira muti ajya muri umwakira muti agushwaniye umwishyura muti agutuse kabiri umwishyura kangahe ngo jewe guje su aguzira kiravuga none ushaka none araduzi umuriro none ninde awuzimya adumakira automate izo chikusaka ubwa mbere abakukira abambere mu rugo n'abakenyezi murakwiyesi nimundabe nanga ivuga ko nito bije mwebwe muhindutse by'ukuri abagabo banyu muhinduye amazina sate kwiduriza sate kwidura inyifato uyaga Sawuli yari umwicanyi uwari avugira Kristo urutuka umugabo uri umutima abana hindura abana bazora ko wahindutse nabo bazohinduka umugabo bazora ko umushikana gushitwa se wahindutse nawe ni azohinduka.
amen. Buke buke kuko ari abantu dufasha wasanga ukwezi kumwe gusa umugabo na wene akurikiye umugore mu gusenga n'uwanje bihe mu isi kweki ati ni vy'ukuri hajya ahantu genda haraguhinduye reka nacewe ndamwerekeza amen. Mugabo udometse nawe nakama adometse nabo ukaguma uwegegeza udubi ni ikibazo. Kandi rero abagore b'ubu abakenyezi b'ubu benshi ntitubwirwiki kandi turanga umushahara dukaracane gusa. Hindura izina hindura amateka tugire kw'isuku. Kwita izina rishaje bisubiki nuko ivya kera biba biheze akazi bishasha. Imvugo irahinduka, imyifatire irahinduka, ibibanza wagenderamo birahinduka. Kuba ibibanza wagenderamo birashobora gutuma by'ukuri izina ryawe ridahinduka kuko abantu by'ukuri ibibanza bajyamo bibahindura cyane rwose. Yindura bibaye ngombwa n'abagenzi yindura turabahevye abagenzi b'ikirori turabahevye bwabo dukurikira Yesu urondere bashasha kandi birashoboka amen. Rondera abagenzi bashasha. Uwahindura mutima mweranda rero agira inaye nyinshi mbere akagira amateka menshi. Ndavuganye nimugire izina rishasha kugira izina rishasha kandi bisubiki ni ukugira ivyamwa vyinshi kandi bishasha. Tubwire Kristo ukugira izina rishasha ni ukugira ivyamwa. Ntibishoboka kubona umukristo yabatijwe imyaka irenga 50 atavyamwa atanaye. Abantu bose bakamuramo ikiri gusa ko barahari mu bantu bagaragara icyiza bakabura muri we nta cyiza kiri muri we. Umuntu uri ngaha atanaye yo guhinduka ufise atani icyiza kimwe abantu bavuga ati ujya mufasone kirya kintu yakoze ujya mwaka cyangwa yakoze ejo kirya kintu kiza ariho bameze uko atakintu na kimwe atanicyabana na kimwe kiva muri we. Tugire Kristo reka musozera mu ntara yacu kandi biza ko iyo umuntu ariko arigisha byo guhinduka nawe navuga ivyiwe sivyo none rero kameme bifashe ibyo mukama kuva mu 1995 niyo natangura n'inzoga niyo natangura igihumbi niyo natangura mu boîte de nuit. Tugire Kristo ibintu bitatu rero nayibayeho kuva uwo mwaka gushika mu 2001. Iyo myaka igucumbura igihe cyagirokere rwose ni igihe cy'intambara. Twiga gake washaka niga kuri setiraki twiga gake amara yo kunywa sisa muyavu tosha kwambura mu gitondo cy'umugoroba two turanyuzuka aho rero bice bijyana n'ubukungu ibyanyuze kore yavuze akabore bikajya no mu musanzu. Ntuzubwire ngo umuntu wigorerwa nakunda ko bikunda n'amahirwe make ntushobora kwijyana umuntu w'ingorerwa aba usambana. Iyo nayibaye gushikaho kuri ubusambanyi rero uba ubuzima bwanjye naba mu myaka biga ari umukobwa abesha aba mu myaka biga n'undi w'umwijana yaza imisi les jours père mu myaka biga akaza les jours père wari waza umunsi wa mbere wa gatatu wa gatanu ngabo amahirwe nagira ku munsi wa mungu narusonera abandi akaza umunsi wa kabiri
umunsi wa kane umunsi wa gatandatu dushoye gatoya nashaka kugera ku munsi ndabibamo umutomakazi araruha cyane rwose aro muri weekend bitwara muhira twajyaga muri y'amazu y'amazu y'umuziki umunsi wa gatanu gatandatu ku munsi wa mungu gataha kare saa tatu kandi ku ishuri njya kuza ndagurikira mugabo ibyo yose imana yagira umuntu cyane rwose ibyigwa byo ku munsi wa mbere navyiga vendredi après midi yiga gisutegaheza kwiga amagaja mu nzoga no muri amabote tombi nayibaye muri mutamakazi akaruha aho tuvukana bakaruha mutamani yango mutameze yango ngaguma rifise icyo kibazo umutwaro nzova mu guti atagayo kuzoma fraternité rero Bujumbura umwaka wa 2000 njya muri fraternité kwezi kw'indwi umunani agenda mfise urwara rw'icana gusa kandi icyo gihe bashaka nabikora ndi muri Indiamani mugabo reka mbidirize ari umuririmbyi ubu rero ni muri Indiamani rero ndagema kuko ivyo ndirimba ndabibamo icyo gihe ivyo naririmba sinabibamo nayibaye muri cyo gifatira ikibuke umwaka ndawumara uze amezi wa 2000 umwaka urahera ukwezi umwaka wa 2000 rero batubwira ko ari umwerero muri fete charity rwaruka ndasenga batubwira ko ariyo ari umuze efizo ibizo mu munani ivyigwa vy'inagomba n'utongerante ngabo muzoba avant mbere yuko urutetiba sivyo vyose jewe nza kwigamo vyose nja mu mwiherero nafise rero umubabaro cane nagiye muri mama ndazi kujumbura jewe ari gusabiza tugiye mu mwiherero wifasha ati wewe imisi itanu uzoyishobora kamwana jesu yishobora ariya nagacerere gusa jewe izogashobora genda amezi agira retraite yatanguye itariki 22 ukwezi kw'indwi itariki 26 ukwezi kw'indwi ngira amasezerano n'Imana n'ubu Bujumbura yo kandi ndayifise kuva muri 2000 ndayifise akanona ndagira kopi jama original ze Yesu zera kopi n'amateka Yesu ibintu bitatu urabuze ibindi izokuvugira gusa ndamwandikira ndaheza abantu bagaseke igiseke twashira imbere ya Yesu ko muri fete charity ariho turi mu mwiherero ariho icyo bita muze ijoro ryose uraba amasabiri imbere ya Yesu ni adoration nocturne ijoro ryose ariko rero umutono rero muri adoration bukeye itari mu minindi yanyabukije ati none uzomuvugira none mbwira nawe rero icyo ukorera kintu gishasha uzomuvugira nifuza mufika nza gushobora tondero n'iki jewe abati musabe azaza kumufasha uzomukorera ngabo biza ko agufasha mu butumwa bwawe ndasaba kandi kwandika kandi Yesu reka ndagwikira ikiringo kirekire kuba icyo gihe nari mejeje manite 2010 uwo mwaka uzuhere utambaye gufasha ndamwandikira ndahise retraite barira yari retraite ya mbere abakozi foyer yiganije abajene gusa tugeze ku irembo rya foyer turarira abajene turarira dusubiye muri bya bindi dusubiye muri babandi dusubiye muri bya bibazanye abafaye batwerekeza nabo bararira turarira dusubiye muri bya bindi je kubera wangiriye kutera gati wowe bishobora ibintu bitatu
inguka y'imisa imisi yose, adoration n'umuvyeyi Bikira Mariya. Ivyo bintu bitatu bifuwa ya misi yose. Urugambwiremo muri babajene muri ya generation yawe na bizosobora ibintu bitatu utayibayemo. Ndabibana nashoboyera mutabana yari Marcel abo jeune gusa, ubwo gusa abasore bashushe gusa, tuba mu nzu ya kate chambre yivuba bine abasore gusa. Ngiye muri babandi muri vya bindi byasabwe muri mesha gusa. Tubira Kristo ndaguka tagenda nakasagashanje tabejewu basaganje ikiyendikanye ati muzira ya Yesu tukiyenda cyo amagerageza ya mbere wewe tuzi jewe inzoga na hivi jewe na hivi sishobora turafungura cyakwijyanira bari nako dufite tujana baya weekend sishobora sima tugende sishobora aho musi ugamba Yesu aratsize biciro gakabiri kuko nari afashe ingingo kandi nari nayibwirize wanyumviriye ababigeme bose nabeshi ababigeme bose nabeshi nasambuye igura mutomeranda ko mibirasho bya mutomeranda sifike amatima y'ubwire ndegerezwa kubasaba imbabazi muri icyo joro rero nagaceke ya list kanaka yarimutse kanaka ngazo muri telefone abari kuri telefone abari hafi maso kumyanzi nafsi gukomeza tubwire Kristo abari hafi ko jorosha kabiga ndagaragara babiri byo joro nyene ndababwira ko nababwira bitashimye utetegeze neza muzayo nababwira bisha bitashitse ndende kugira niteguze frere Jeus sinakiri amanyemka yose Jeus ayibasta nakusayibasa ndijibasa none ushaka nakusayibasa ukeneye igisabisho ukeneye ikibazo kanaka cyo kimire ndagusaba ubwabo y'amashami yose jewe nabi nasigiro ndende ikenewe bayi usigakoranyije bose baragize kamwe numva abajene bashushe nuko bimeze tubwira Kristo uva mu yotagije mukina nachina kumutwara nache mutumare amen shora manara zose za Yesu Kristo Yesu Kristo Yesu arakisi arabumura mfanye ndamije ko muri 2008 mu mbere nache tionda chama fiance yamume mfundisha leti mu giheta nagenda musaka fiance tubwira Kristo umukobwa azimana bayimana kandi azomunda nje nkamukunda ati mukama kandi nazakurisha umama zitatu kandi biwacu aho dusanyutu tubwira Kristo abo muri kohari abo muri fraternité abo muri rufu numva uzubu umukobwa umusaga kanyosha mucaramoya ajya nyine consommation locale diference tubwira Kristo Murundi cyangwa Imana Murundi kandi tuvuge Murundi Muyahudi Yesu aramu mazina atatu ujya nyene wa mbere niwe madani wanje dufitanya abana bane amen ushikisa ashima muri periode ya fiança yari umwaka n'inusu nyango narasenze tufata imisi ya Novembre kumubwira ati bisunga mu 2010 tubwire Kristo wowe uremeye kuba muri urwo rugendo ati jewe cyose Imana iranyishura umuntu atanyuze wakora kuko nari maze imyaka hafi 10 hafi 9 atanzo atabadoni
ni ubukazi mu isoko buriya Bujumbura no muhira no kwisengera mu kabare ni rimwe n'abo tuvugana canke n'abagenzi dusangira akaboga aho turababo akaboga nizo niyo fana twitangira canke umugenzi bati tumaze gusiga yawe inyama zitatu n'ifana zibiri bitangira koje ndakita akaboga cane gusa tugira Kristo cane gusa nuko muri iyo periode ya fiançailles tugira Kristo ikibanza twariramo muri umufianse ni mu kayibisa relation nayakuye ko tukajya gusangira kabari ndwaye kuza kugira naho ngasenga gukomeza kugira kameme umubiri n'umubiri tugira Kristo ndabeshe ko umwaka wose nawe ne yaragize ko Simo atashobora nawe navyashaka kuzaza ndabeshe ko iyo kuva muri 2001 nasubiye guhura n'umukobwa ari umugore wanje iryo joro le 11 décembre tariki 11 ukwezi kwa 12 isaha imwe saa imwe tuvuge saa imwe z'ijoro tuvuye muri dine isaha indwi z'ijoro isaha indwi n'iminota 25 duhejeje isabisho amen kubera urugima tugira Kristo urugima birashoboka iyo umukama agwindira izina byose birashoboka kandi byose biragenda neza mu nteguro y'urubanza sinarusha turagize cyane vere ibyo mu nzu bikabiboneza papa inzu ikayiboneza gushika isaha umukama atugire neza amen na kofi d'amour na gitusi namutuka naranuka ubu ariko arasabira arazi ko isako ndiko ndamenyesha Yesu Kristo amen umwete sesere wanje tugire Kristo no kubera ibyakazi n'iki n'iby'abana turi kuzanana amen mu gusozera rero twemere tuvavanure n'ivyo bintu vyose sekibi yabivye muri twebwe bituma amazina twaronse bibatisimu atagifise akamaro. Kristo atugirire neza aduhindure amateka amen. Ubusambanyi abarenga ibigo abafu bari ngaha duhebe twitwe ayandi mazina mashasha duhindure igisagara cyacu duhindure eklesiya yacu muri wiki ndetse dushware igihugu cyose tugire Kristo icyo mumenya cyoco umuzo waruvuga karismatike muri eklesiya y'u Burundi niwo watumye twebwe tubuka zimbere yanyu ngamara indu yose fise umuryango kuko tuwe turondera kumunsi umunsi wadandaza na mishahara mugabo tukaheba vyose tukaza ni kubera mutima mweranda tuzi aho yadukuye amen. Nawe wewe agiye kuvuga umwigisha wiwe ugura umutima gusha umusha wa Yesu winjire kujya yinjiye kuri umusore akava hasi akagenda umunsi tukere ko kuri Yesu agusanganira akwambike impuzu yera akwambike impeta shasha ugira amasezerano n'Imana ngabo vyose biva kuri wewe. Umaze kumva iryo jwi uve hasi ni bande bakeneye kuva hasi no musi mashimesi cyane kuva hasi nikine abakeneye kugenda mashimesi cyane ivyo bibiri ni bitatu kumva ijwi rya mutima mweranda kuva hasi kugenda mubigize umusha wa Yesu uco bakira amen. Yesu Kristo acha bagumbira amen.
uno munsi dukeneye ko ibimasa bibagwa. Amen. Bibagwa tube umunsi mukuru. Kristo duhezagire, atugire neza, umukama abana yabayezagira tugire Kristo.